Ciao ragazzi, sono Lello, voglio fare un saluto al canale Napoli Music di Gennaro Napoli su YouTube Lo voglio fare pure io, lo voglio fare pure io, un salutone all'amico Gennaro Napoli Gennaro Napoli, grande canale YouTube Napoli Music E mi raccomando Gennaro, sono Lello, mi associo, mi associo Franco Moreno ragazzi, 2020, disco nuovo, però mi raccomando, sono Lello, non sono Lello Di Palermo